Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Bapak Ibu, Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada malam ini bisa duduk bersama dengan imam muda Muhammad Parduka, usia 22 tahun. Beliau bertugas imam di Masjid Nurul Huda, Kebun Kapas. InsyaAllah suara beliau sedap Amin. dan masih bujang. Bapak Ibu, Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, salah satu doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita amalkan, apalagi menjemput Lailatul Qadar, kemudian berharap bahawa wabah COVID-19 ini berakhir. Doa apa Ustaz? Doa Nabi Yunus alaihissalam. Doa Nabi Yunus alaihi salam. Semua kita dah tahu doa Nabi Yunus alaihi salam dan kita sudah banyak hafal. Tapi di antara kita banyak yang belum mengamalkannya secara serius. Bapak Ibu, Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Hakim dari Sa'ad bin Malik radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi qawlihi ta'ala. Jadi kata Sa'ad bin Malik bahawa Nabi SAW pernah menerangkan kepada para sahabat berkenaan dengan firman Allah, Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Kata Rasulullah, ayyuma muslim da'a bihi fi maradihi arba'ina marrah. Kata Rasulullah, siapapun muslim yang membaca doa ini, artinya berdoa dengan kalimat Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, fi maradihi, pada waktu dia sakit arba'ina marrah, 40 kali. Sakit demam, sakit apapun, atau sakit menjelang sakaratul maut, 40 kali dia baca ini. Summa mata, kata Rasulullah, kemudian dia meninggal dalam keadaan dia membaca doa Nabi Yunus ini, u'tiya lahu ajrun syahidun, maka kata Rasulullah, dia mati dihitung sebagai orang yang mati syahid. Jadi Bapak Ibu, Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, amalkan doa Nabi Yunus ini. Insya-Allah wabah ini akan segera berakhir. Amin. Pakai tasbih. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allahumma, ya Allah, la ilaha illa anta, tak ada Tuhan selain Engkau. Subhanaka, maha suci Engkau. Inni kuntu minadh zalimin, sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang zalim. Betul Ustaz? Pelantunnya sikit. Subhanallah, kata Rasulullah, wa in bara'ah, kalaulah seandainya seseorang yang sakit, dia membaca doa Nabi Yunus lalu dia sembuh, ghufira lahu jami'an, ghufira lahu min jami'i zunubihi, maka diampunkan semua dosa-dosa. Bapak Ibu, Encik dan Puan sedang demam, baca Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Alhamdulillah sembuh. Begitu sembuh, maka diampun dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu, Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada kesempatan ini kita ingat sedikit tentang bagaimana sejarah doa Nabi Yunus ini. Kita ulang kembali.
Di mana Pak Ustaz doa Nabi Yunus terdapat dalam Al-Quran? Bisa merujuk di dalam Al-Quran surah As-Saffat ayat 139 dan seterusnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna Yunus laminal mursalin إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم. Subhanallah. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم. Alhamdulillah bil Quran. Amin ya Allah. Sedap Ustaz. Bapak Ibu, encik dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa inna Yunus laminal mursalin. Kata Allah, sesungguhnya Nabi Yunus itu adalah termasuk salah satu di antara rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir dijelaskan bahawa dahulu, Bapak Ibu, encik dan puan, Nabi Yunus ini diutus sebuah negeri namanya Irak. Di Irak itu ada sebuah kampung namanya Mosul kalau sekarang. Di situ hidup sebuah kaum, nama kaumnya Ninawa. Kaum Ninawa. Bertahun-tahun Nabi Yunus berdakwah di kaum Ninawa, di negeri Irak. Semua manusia, beribu manusia tidak mau mengikuti agama Nabi Yunus, agama Tauhid. Tidak mau mengikut. Maka dijelaskan di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, cuma 2 orang sahaja yang mengikuti agama Nabi Yunus. Maka pada suatu hari Nabi Yunus sampai pada titik putus asa. Dia berdoa kepada Allah, minta ditimpakan kepada kaum ini suatu musibah karena tidak mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Setelah dia berdoa kepada Allah, memohon agar kaumnya ditimpa musibah, lalu Nabi Nuh pun lari. Maka Allah jelaskan pada ayat berikutnya, إِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ. Allahu Akbar. Setelah Nabi Yunus berdoa kepada Allah, dia lari ke sebuah kapal. Kapal itu mashhun. Mashhun itu penuh dengan muatan. Kapal itu pun berlayar. Nabi Nuh sekarang sedang meninggalkan kaum Ninawa. Subhanallah. Fasahama fakana minal mudhadin. Di tengah lautan luas, ombak datang mengguncang. Kapal hampir saja tenggelam. Saudaraku, Bapak Ibu, encik dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sang nahkoda berinisiatif supaya gelombang ini sirna, hilang. Maka salah satu di antara orang-orang yang berada di dalam kapal itu harus dilemparkan ke laut. Fasahama. Maka Nabi Yunus ikut dalam suatu undian. Dijelaskan di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, Bapak Ibu, encik dan puan, Nabi Yunus ikut dalam undian itu 3 kali. Nama ditulis, dimasuk dalam suatu tempat, semua penduduk kapal kemudian digoncang. Goncang, kemudian dicabut. Begitu dicabut, yang keluar adalah nama Yunus alaihissalam.
Betul Ustaz? Kemudian Bapak Ibu Encik dan Puan, digoncang lagi, ini ombak sedang menerpa kapal yang ditumpangi oleh Nabi Yunus alaihissalam. Subhanallah, digoncang lagi, maka yang keluar adalah Nabi Yunus alaihissalam. Maka dijelaskan sampai kali ketiga, digoncang lagi, maka yang keluar itu adalah nama Yunus alaihissalam. Subhanallah, Bapak Ibu Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah, fakana minal mudhadin, maka dalam undian itu Nabi Yunus termasuk orang-orang yang kalah. Subhanallah, dijelaskan di dalam riwayat Nabi Yunus pun membuka bajunya, padahal nahkoda dan semua orang yang berada di dalam kapal tidak mau Nabi Yunus akan dilemparkan ke lautan luas. Subhanallah, Nabi Yunus sedang berdosa, dia meninggalkan kaum Ninawa. Apa yang terjadi di antara kaum Ninawa itu, Bapak Ibu, setelah Nabi Yunus berdoa kepada Allah minta ditimpakan musibah, awan mendung sudah bergumpal di langit, maka umat Nabi Yunus ini keluar rumah mencari Nabi Yunus alaihissalam. Mana Yunus, kami bertobat, kami mengikuti agamamu wahai Yunus. Jadi musibah itu tidak jadi Allah timpakan kepada kaumnya. Maka sebagai imbalan buat Nabi Yunus alaihissalam, inilah dia yang Allah ceritakan di dalam Al-Quran. Hadirin Bapak Ibu Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, begitu Nabi Yunus melemparkan dirinya ke dalam lautan yang luas, faltaqamahul hut wa huwa mulim. Lalu dia dimakan atau ditangkap oleh ikan paus yang besar. Subhanallah, Bapak Ibu Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Falaula annahu kana minal musabbihin. Allah berfirman pada ayat berikutnya, kalaulah sekiranya Yunus itu dahulunya bukan termasuk orang-orang yang bertasbih, Subhanallah, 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 Subhanallah. Semasa hidup, sebelum Nabi Yunus masuk di dalam perut ikan, dia mengucapkan kalimah tasbih selalu kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian dijelaskan dalam riwayat, maksud daripada musabbihin itu bukan hanya tasbih, tetapi orang yang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Yunus orang yang solat, di dalam keadaan lapang dia selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah firmankan, kalaulah sekiranya Yunus dahulunya tidak termasuk orang-orang yang bertasbih, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Kalaulah seandainya Yunus tidak termasuk orang-orang yang bertasbih, maka dia akan kami benamkan di dalam perut ikan itu sampai hari berbangkit. Berarti kalaulah Yunus dahulunya bukan termasuk orang yang bertasbih, mungkin sampai hari ini Nabi Yunus masih berada di dalam perut ikan. Gitu Ustaz ya. Bapak Ibu, Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bagaimanakah kisahnya di dalam riwayat? Maka dijelaskan dalam hadis, Bapak Ibu, Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah, anna Yunus hina bada lahu ayyad'u bihadhihi al-kalimat wa huwa fi batnil hut. Ketika Nabi Yunus alaihissalam berada di dalam perut ikan, berada di dalam perut ikan paus, ikan nun, gelap gulita di dasar lautan yang gelap. Apa yang dibaca kata Rasulullah? Apa doanya Ustaz? Allahumma Rabbana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Allahu Akbar. Imbangan saya suaranya. Allahumma la ilaha illa anta. Itu doa yang dibaca oleh Nabi Yunus di dalam perut ikan di dasar lautan yang gelap. Ya Allah, tak ada Tuhan selain Engkau. Subhanaka, maha suci Engkau ya Allah.
inni kuntu minaz zalimin. Sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang zalim. Subhanallah, Bapak Ibu, Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah. Lalu apa kata Rasulullah? Nabi Yunus berada di dalam perut ikan di dasar lautan berdoa kepada Allah, Allahumma la ilaha illa anta. Fa'aqbalatid da'wah tahuffu bil arash. Kemudian doa itu naik ke langit. Doa yang diucapkan oleh Nabi Yunus, doa itu naik ke langit di arasy Allah Subhanahu wa taala. Tahuffu. Apa makna tahuffu, Pak Ustaz? Merintih. Bukan Nabi Yunus yang merintih di dalam perut ikan, tetapi doanya naik ke langit, merintih di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Doa itu menjadi sesuatu. Subhanallah, Bapak Ibu, Encik dan Puan, semua malaikat langit itu mendengar doa Nabi Yunus. Suara ini sudah sering didengar. Qalatil malaikah. Kemudian semua malaikat-malaikat itu berkata kepada Allah. Apa kata malaikat? Ya Rabbi, hadza sautun dha'ifun ma'rufun min biladin ba'idatin gharibah. Wahai Allah, suara ini adalah suara yang ma'ruf, yang sudah sering kami dengar. Nampaknya suara ini datang dari negeri yang paling asing. Jadi maksud malaikat itu, doa ini datang dari dasar lautan yang sangat jauh. Qalu, semua malaikat bertanya, man huwa ya Rabbi? Suara siapa itu ya Allah? Kata malaikat langit. Qala, lalu Allah berkata, abdi Yunus. Doa itu adalah doa hambaku Yunus. Subhanallah. Kemudian malaikat di langit itu semua berkata, abdukallazi lam yazal yurfa' lahu amalun mutaqabbal wa da'watun mustajabah. Wahai Allah, suara itu adalah suara seseorang yang amalannya selalu engkau terima ya Allah. Doanya selalu engkau ijabah ya Allah. Dia sekarang berada dalam kesempitan ya Allah. Dia berada dalam kegelapan ya Allah. Kata malaikat langit, au la tarham. Apakah engkau tidak menyayangi manusia itu ya Allah? Hadirin Bapak Ibu, Encik dan Puan, doa kita ditopang oleh semua malaikat-malaikat langit itu. Doa Nabi Yunus ditopang oleh semua malaikat langit. Ya Allah, selamatkan Yunus. Wahai Rabb, selamatkan hambamu itu. Hambamu itu selalu beramal soleh di waktu dia lapang dahulu. Sekarang dia dalam kesempitan. Bapak Ibu, Encik dan Puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, doa itu naik ke langit, dibantu malaikat memohon kepada Allah. Lalu apa kata Allah? Qala bala. Baiklah, akan aku selamatkan hambaku Yunus. Fa'amara al-hut fatarahahu bil-ara. Subhanallah, Bapak Ibu, Encik dan Puan. Lalu Allah perintahkan kepada ikan paus untuk memuntahkan kembali Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus dimuntahkan di sebuah padang Sahara. Kemudian di dalam Al-Quran dijelaskan, di lautan itu, di padang Sahara itu Allah tumbuhkan sebuah batang labu. Lalu Nabi Yunus makan dari buah labu itu. Alhamdulillah, Nabi Yunus hidup kembali. Ustaz, 40 hari Bapak Ibu, Encik dan Puan, Nabi Yunus berada di dalam perut ikan paus. Sempit, gelap di dasar lautan. Tapi doanya, Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Amalkan doa itu, saudaraku. Insya Allah kita akan berlepas dari wabah ini. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.